mai falenga tau tai le vao. Wa mapu mai foi ma matu mai vasa tau tai le ngā tai fale. Ia a o le foi maule to vai. E le tāpoinga māwolunga e tama whasau. O le tala le lei. Ia wā le whaafonga tāpoi e le tunu o le nei tau a fiafi. E le whapuponga o le tātou porkalaba e pera basari ai I po aso lulu, ma aso wharai le teitasi. Ia ua whaingoina o le Soalepule. Tala talaile ua whatalagata le pai o le malo. Ma se fo tai o le tunu o e maua le amanoa. E saunoa whaamanino ma whaamamalama niso ma tāupu. E laanga ia I lungo le tātou porkalaba ma le whaasoa. Ua lava le maua la fia, ma le sila fia lo tātou tiro. Tulanga o lo iai, whai o malo. Ia, ma se o tātou tiro le rifo I vai tau. Le ngang whaaftai ma le ngang whaamaloi ne I tātou langlong sua. E peo na iai le ako chemicals. Ia whapea foi ia le motonga. Ia mai se le mātou ngālu e atu ma le SUS, ma le Samoa Utasi. I Totono, California. Ia, wa afuai o le mori o e peo le tala le tabaloa. Atua. Ia le nega unanga I tono monte malawa. Mai se lava le tautua le whakasa TV. Ua sopo ai lo tātou tudo. Ia malunga lo upenga te whai langi. I se lava whala uloa mo sila fia le malo le tudo. Ia le malo whalalungia le tātou kalame. Ia le fionga I le teitei fono. Le sunga le laule le mali toa le utempa la teivao le fionga le living star. O sui teitai le whatutua I le tu Samoa Utasi. Lea uanga mai ia e whaatau no o le tātou whasoa. Ai mai sa o le Soalepule le nei fiafi. Ona o lesa ia ine tulanga whale tonu na vā yaso. Upenga te whai langi. Ia male ngalo le ea. Na le mawhai ei ona whaawa wina. A le lava sa longo puia li lo tō pa ia malo tō mamalu. Le lau mwhai ona whaatau wina. Le nei fiafi malo le tāpuai. E malo fo le whaatua toa le mamalo le tudo. Ai manato ia lau o fionga le rivi star. Ia o mai ale tano awale fa fonga wale turu e anga tonu tapo inga Samoa. Ia ona tala me fa solo ile o tapo kalama. Ile ni foi fiafi malo le so fomuria malo foi le sfono. Malo le fa toto ile o fionga ni yasu. Ia ile nganga fa alo fa talo fa tuai. O fionga le fonga le tato por kalamita pola ia malo so fomuria. Malo foi langi mai nei tu lao leso. Patalofa tu foi le mai mo mai, tapo I mai, ia malesida sila mai, tu tato watano, paanga masani, ia meise le mamalu o Samoa lo lalam papa ao ia tunu mamao, ta fai fio le lalolangi o mo mai el tato por kalamina nei fiafi. Malor so fo manuia malor langi mama, patalofa tu foi le mai mo mai e sio tato watano I Samoa nei, tau whanua o lo mātou nonofo, malalai, matapuai, e mei se foi le tau tuaino si o tātou watano. I pa ia whaalitala le lei, ia mamalu whaale atano, ia tainane mamalu whaale malo. Ia le atua wa tātou toe e loa I le nei e fiafi mātaro fie, ia mei se foi wa ave se atu nisi o whawhitauli sa tu tupu ai le tātou lefe so tai le lava yaso. Ia e whawhitai wa fo ia nei whawhitauli o me lava nei o wala whate konolosi. Wala e te sila fia e le mai lo lava le me tupu o swing o le tau. E whawhitauli e lamati ai so tai nga ui o lea. Ia vi ele tu o tātou wheloi. Ma lore so e fo manuia, ma lore rangi mama le. Nei fiafi. E nganga fia ma nganga whawhitai. Ia ua toi maua so tainga. E lava I na tau whaifoi ia suinga o le tau, ai maise o le li o le neila lo langi, tau whaalave lave. Ia te tonu lava ia o lo anga le leile atua ma pepelelo tu soi fomole ola. Ia le utato whiailo ingulunga o peaunga ngalo le ea. Tai. Ia, o le a matara ta whaasoa la uwhunga le limista. Ona o le sa ta yel wha boi moel na va yaso pe te yane li whatonu wina. Ano le sa fai malanga la ufionga. Sa fai malanga la ufionga e meise le pa i o le mtanga aruenga. Ia i le fontanga e pe o na usue tono le malo fo I o Sri Lanka. Mana i ta amata mai I le fasoa. I le tau o le fo I fontanga. E meise le sa o lo tātou tudo.
e pei ona momoli ai le launga e la uafionga le limista. Ia, whaftai. E lo lewa ova ma le lua vai aso talu na o te riu mai whanua. Al whainga malanga lava ia o se whainga malanga tā ua tele. Ona ua le ngata i le tātou ainga le Vasa Pasifika. Ia ua iei mo isi o tātou i tūtino e awhia e le atu Vasa Intia, le atu Elopa, ia ma le atu Asia, ia ma le tūlanga i isi tūtino uma i whesota iai le malo au whatasi. Mai o le whatoa au wheiloa i lea i le i taina lea e tau avea nei le tūlanga o le Director General le o le tātou FAO. Antua foi te puala o le FAO o se whala popotonga siri lea i le lalolangi la tau te vaia tau mawha o le lalolangi. Tūlanga tau whatoanga. Ia malanga la le nei sa o nau lava i ma wheloa i ma e tai siri ao le i le FAO lalolangi o nai e le alo nai tu taua mo tātou. Ia ono le tūlanga, ia tātou pipi i pēa malalata i le matatu ai le anga o i anga i mai ai le tele of soani e le ngata i teleni a o tagata whainga luenga o a o onga o trainings. Mai o lo whamanui e ina tele ai tātou. Ono tūlanga i le pasoa mai. Ono tātou le tu ele ofisa el Vasa Pasifika. Le tu tāu o lava na tāu wheiloa i mua fo i le si fo i Director General. Lua fes furuono, lua fes fitu. A o vea ia o minister mua i Loma. Ia ai o le wheiloa inga lea. Le sa whai Sri Lanka. Ia o leo ma wheiloa ia i ma. E li isaina le leo na tau o vea fo i tiu te whaataitei whono ao. Director General o le FAO i le lalolangi atoa. Ia sa mātou malangai la ma le fionga le minister langolango ia whale o mawaenga ma le folesi. Tui fo le folesi. Ia ai maise ia le whaaurulunga o le tātou FAO i Samoa. I si tausala le swawhai misiao. O ia lea ia o loo ngafa nei ma le whaatava leina umo poloketi SS. E le ngata lava i le Vasa Pasifika, ia e pe o loo whaatiro le lau mea ia tātou. Ano tātou le tua le ofisa. O le aunga le whono nei, te puala o le wha tupula ia lea, o whainga wha vai e ati na e ai, wha toanga ma whainga whaiva i leisi stepu i lungatu. Wha ngā ai le te konolosi, wha ngā ai masini, e wha ngā ai le oto talu fou le usau temiri nei e mawhai ai o na si tia le tūlanga o le whaangai ngoi ina o whatoanga ma whainga whaiva i le awala e te tauna i e whaongai la awala whanei o na pō e le whawhita auli tonu o le usio manga ano le tau mo na swinga e le whawhita auli whamai e le whawhita auli tūlanga ua tutupu ai le lockdown o tātou. Ia e o le awa onga lewa mai ni le taimini nei, o le retransformation. O le whaonga ina o me whainga luenga, a wala wha te konolosi o telefoni, o walesi, yo, televise, internet, wifi, mea uma, wa ngā i nei le tūlanga e whororo fo i al whawhitau, di tala noa mel whai whātoanga i lana maumanga, i poti ma le ofisa sort out whawhitau. O wheo le vasa e aruanga iei le wha whangota ma le alia e wha le tonu, o ta ia maua. O iei tūlanga na o le ianga na ma whauwhaunga na whao ngā e le whontanga lea, ina ia ma whai o na tātou la sia, eisi la sanga le leimo le romanai. Ma o se me tā ua tele mo tātou. Mana tua foi le sa iei le whono, le sa whai mai a tātou tau sanga le tēnei. Te vaenga na o le Small Island States meeting le sa whai
ina ua walu il tausanga volen tenei Thailand. Tau tausanga inai le malo au fatasi ele FAO. Elo fa mai mai na ifono fa pena inei. Ya. Kali alo ia le tatou tausanga le no mai le mas pasifika inei. Ma tu atu le na fono tapuala. Ya, na fa manui nai Samoa iti matonga. Ile se furu miliona e lopa. Ya, tu ura se furu miliona e lopa. E tai tolu miliona lua se lau lima su wafe. Euro, ale turu. Atu maila ia tatou. Ya, e o batu ma le sifuru lua miliona ta la. Tatou tupe. Ya, e tasila na fa manuiango leu ta pena pepa. Lau sauni mea veiai. Ya, ma ufata tia ilu mo lau afono o fatala na inga al tatou mtanga luenga. Ya, ma le FAO. E fa soro lole procurement. Ngā soro mai. O i tūlau te tele na tapuala o te manatu. E ta ua fono tanga nei. Ma e ta ua tele le awai o Samoa. E mamao. E lusu whai tū la. O batu le lusu balu i tū la. Malanga tu nei a ngā i Sri Lanka. E le se mela i titi. Ya e ta ua lava le awai. I ono le tūlanga la lea. Ele le ia le sau o le whasoa ala te tutu watu mala wola. Ele le ia le a ngā i mea le whasoa ala te tu watu mai wha matalatu. Ia mai wha laulo atu. O la le tapena ngā Samoa le whai le i le a ngā i nasioki mea i o le lalolangi. Ia. A matala u matatou mei whai nei. E o el tato poroketi miliona tala o tu fai me fai ngā luenga fsosoni lau vai whatoanga. Pam tala i tato rua i sensilenga ma tato talomua i o fai. Pam tala i tato fufuanga i la lafu manu ma lafu moa ma tato mei e fai. O tali dana. O le mo mai isfa maniang. Mai le ungo le fono ia whaftai le tua. Tono e tele nisi ia mani whamanianga se tele. O la tato tantalia. Lona winga la i le saunoanga la wafionga i le ministai. So i eise si whaila inga o Loma, e se whaila le tunupe, whaila vai o Sri Lanka? E whetu wha i le fono lea. Eo e tai tolu tausanga ma whaile fono tele le nei. Eo le peno whai atu no walu mo i Loma le fono voi le na whai. Ai ona o Sri Lanka leisi atu no usili na te le ta lato tupe mo moli to tono le UN. A tupe ai ia fufuanga ma le FAO. E le titi foi le sao Sri Lanka. E le e ono se furu lima piriona. Lona GDP. Eo e. A e ono piriona. Ono piriona Amerika. Ono piriona Amerika le sao lana tupe maua. Mai ana o loa au inatu i Amerika. Ele la i titi la le tūlanga o le atunu pe au tātou. Ele pe au tātou. Tangata ia na tulou lava na tino ulia o le au aingo tangata intia. Au le atina oka. Ele tele. Ele tele le economically development. Ai li lifa o lato mene o pau. Le rapa le fai pau ta vale. E foi fai le plastic. Ya o le tūlanga le lato wa leisa. Ano manufasi. Ya maisi e lato o loa te tele le iai le grain. E ma foi na fai falau mata. Wheat. E maisi me umana e anga i mai ai. A e pe o le tūlanga na leina fili ia Sri Lanka. O le tūlanga lea e whetu na i lava la e le ionga le rifa tonu. O le Director General o le FAO. Le mea nga i ele sfontanga le rumana. A le tuta ua tapuala. E iai ma le vas Pasifika. Tato lava. Sa iai Niue, sa iai Tonga, sa iai Fiti, sa iai Palau. Atunu lava o le tatou te militino. Sa iai mofo. A iai lava maisi atunu o le Pasifika. Atunu fo i o le Asia. E na sa sisi latu mat sa fai tōrua mai ma Lucia. Lucia fiu la vale.
Mate so Malusiam Singapore. Ia o atu nuu te tele uma. Ia ai pe e langona le whaanga e tia. Mo le tatou wa manoa. A whai fo le tatou upu maritala. Ia e whalau loa e fwoi na e tau na i tatou tau mawhainga. Alo. Alo le sairi mano. A ta po lava le turu wa alo whai wala ufionga ma le mtanga luenga. Ia o le ngang whaaftai. O le na o to e taliu manuia i whanua. Ia lau tō whaatamasali. Inga. E se so ta inga Malaysia a director sa mata watu tō whela i Samoa. Ole si te malo le na sawi Samoa. Ole sui director le na. Ei. Al vaenga lava lea. Ole vaenga lava lea. Ole assistant director general si te malo le na sawi Samoa. Na wala ulia mai au le fono le na i le tausanga le te nei sa whai it's Thailand. O walu ai Thailand tu sa pola le mamau. Ta o walu lava i le pontanga na ono le taumwhainga mai o le tato sits. Ai o leisi foi tamari le sa ma whelo ai mai sa mo le na sau nei. E se foi la lana a matafa i na sau. O si ele i a felika lea. O ia leo lopu lea leisi wha la potonga fau de lalolangi. La tau te vai e foi tūlanga tau mafa. Ta ma whelo ai lai fiti le tausanga lente nei. Ia mau tausanga iai. E tatau ona iai se la lao lono ofisa nei. E le leva ona whatuina fo i lea ofisa i tono le UN. Ia, na la sisi le mai le ata tapuala. Wa saua le ri ma whaatua e lo mal tato ofisa nei. O la lai te tonu fo i o le tato UN complex. E si finel nae si tato. O ia le na, o le wa avea nei ma sui o le ofisa le nei o tau mafa le lalolangi. O le lato matafa i oi a tapuala. Ina ia mauti noa le whaata ua o tau mafa o le lalolangi. Le ei tato World Food Day. Mantua tau sanga le sa whael tato World Food Day tu whaatasi ma le FAO Day. Tu whaatasi uma maisi e tato porkalame tau eticulture. O le tamalola le a Felika lea. Ma e ua langona le nganga whaaftai. Ua mana ia le tūlanga o le momoli mai o le ofisa tonu mo Samoa. Ia ma le upualen whai ei. Aua tau te popole. E sa uni e Samoa. Le ofisa. Mo le tato World Food lea. Ia le lawa iai. O lo i lalo fo i le vainga le tato UN i nei. Ia ma le tato FAO i nei. Ia le nei fo i whala po tonga fau. Ma e te tonu e te le lava le sao taua. I le tūlanga o le wha mapu e ina o me tau mafa. O la tau fo i la nei o le la ngafa ma le tūlanga. O man tua fo i le whai tato waso tau mafa o lang. O lea e wha moe nei. O le tato taringa malole ia o ke topa. Ia e tu umma iai tato rua i se lenga. Ai tu malo ia e valu. A mata mai le whale vai maunga tasi, lua, tolu, wha. Ia ma le whale ata atoa. Whale ata tasi, lua, tolu, wha. E no mai lo le tu wha tasi e tu malo e lua. Ai whatu lai e tatou rua i se lenga pe tauna maua se tolu pe wha ni vaenga o le taulanga. E o al mele whaere fono. Whatu tu mai e tatou wha lau i lo nei. O le awala ma le manu lau tita puala. Wha lau i loa a tatou ua wha ele lenga ma me ai e maua i Samoa. Tatou wha lau aina, wha lau tau mawhamata, lau fai sua, tatou wia, mea uma, fi ngota, pa fai lele ngā limu, ari ao, mea uma, lela displaya i le taunu mai, o le tupu malana masiofo. E lela i titi la le ioe, e lela i titi le tatou tapenanga. E ula vaia, ia o uma na wha lau loa i le fionga te te fono, fionga tamai te pare mia mal kapeneta. O le tapenanga lea, alem tanga luenga. Whatoanga mwhenga whaiva mo le tatou teringa malo. Ia matua mautinoa, ia sila le lalo langi o la ngasolo mai. O tatou lea.
Ia, whai e foi tātou koka, tātou vaisalo, tātou supoesi, tātou whaausi, tātou koko Samoa, tātou whalifu, viriviri le tātou mamoe, viriviri le povi. Ia, ia ma mea uma, o la resi mea o leu tātou tarimalo. Tā upe uma whaapula tātou au whaire me whaire whono, lava le ni malulu, vai ti polo, vai yesi, vai sasalapa, o a uma mea, ua tā pena le mtanga luenga, mai o lau mtanga luenga, o lo fito I tonu lava le tā penanga o tau mafa. O lo iai le fionga I le li I puresili, ma le mtanga luenga le nei, tā penanga o tau mafa. Ya, o umano u whātonua, uma vai au whai ese I tā upe uma le mele whaire whono. Tā upe to e rua vai aso. I o atu le temi o le whono e talai pepa ila ua pula lo lor vai. Ia, marea. Ina ia matua maua tau mafa ma fruit bowls ma me uma rungo lau. E se fo tātou taringa malo. Taringa malo wha Samoa. Alo voi tātou e a oro le temi e re tau ao ia e lau puana le tunu. Vai me sili. Ia lava le vai malulu ma le vai ti polo ma le niu. O nei to eini vai o la fo e ingu coke ma inu Sprite ma inu waina tangata e la tau atunu. O mai e tofo. O mai e tofo le tātou sala ki vi. Ma tātou supoesi ma tātou mena. E whalau loa iei tātou mai o mea nei. O mea matua gluten free ma organic certified. Ena ea matua manino le lei o tātou lea e te tau mafa I mea felesi. E nau tu pusa aisa e pe whatale tali se fia masina whata tau mafa. Nono whati mea le la ofisi tau mafa lo. O le tuainga... Io e, tuainga mena. Ele ngata lau fionga o le whalau loa. Aole a sasa atonu a whaamarianga I o tātou tangata. O le winga o le whaamtalanga pe la o le te sauno iei. O kuka o ia a maise o lantou fua whaele leang. Pe o leso le o le la a inu ai le au whaifato anga ma lau whaifaiva. Ilo lantou sao. Ele ngata ina whaalau loa le atunu. Ale a fola tele le se le ni me le fa mo lianga la sama. Ia te puala. O la ua le mau. O le fesiri le la o mai nei tangata ia la o mai o tātou malo. O ai Samoa. O fea Samoa. O ani a seta tō tino. O ani me o ia Samoa. Tu lou lava. Ia. Na te silafia e mua le tātou tū maleanga. Ma au te loa, la fo e ta pena le tātou langa masani. Wai, o le fia mali tupo lo langi, na te silafia. Tupu sa lesa, manana masio fo ia Kamila. O aina ilu matala talo, tātou te toe whelo I mase tupu. Ia tunu ese. O le atau te nonofo tātou mtātou tupu. O tamali o le tunu. Aole taimi mua le nei. I le vāwha a vāo malo. O le wāwhia mai tupu. Mana na masiofu. Rono winga, e tau tātou tāpena. Mai o te teritonu, o se tū tā ua le tāpenanga, e tau tātou tāpena le lei. E le ngata ina whaalau loa le mātanga o fia o Samoa. Mai al malai wa le tau langa o pia ma whiu ia inga uma. Ma le lei mātanga o fia tau sa fia. Aua ne ise me whale tonu. Ai, o le nonofo I nei. E le nonofo fua tangata. E nonofo le tupe. E nonofo matau sasami. E nonofo matau whawhao. Ia, ai o le porkalame na o lo ngafa ngei ma le fionga I le tete whono. Fionga a pestano mea. Ia, ma whaurulunga o malava o le tatou malo. E ala I urom tanga lunga. Tofu al tangata malana whaalau e toso, security, whale api, whale tau mafa, o me whaifontanga, whawhiwhianga, transportation, malai waalele, mea uma, tofu tangata malana me whai, mai le eise masarusalo, ua tatou tari malo so. Ele fau, paulava leo nai, me whatulanga o no tulanga o lo iai pia whawhitau le tula I mai. El tise, a wala le tō te sisir mai o lo
le malolo ai masi insta ia olo e vai tato wala ia ei sau mai muri whanua tau mai nei. Awa nei per pawa atu langa uma mei na ia matua le lei matango fia langa o tātou lea o le atari malo. Mai o le ngota o le leia. E le mawhai e tupen whatau. You know, money cannot buy a great reputation. E alu wale mena nā na le mwhainta o fia te taun tātou sa i le mea ngatai o na wha soa le tau le leo Samoa. Ia papa veloa. E tātou o lolo tātou pumasani e tū manu ai le tū longolongo. E palama. Ia ai le palatala i le tau le leo le tātou taringa malo. Ma le tātou tatalo le nā. O malfono mua le a peneta mal Komiti Task Force le ale fio te vai te parmia la u ma ye fesiri SS ma ia te uia ia e mati pea ina ia mafai ona fatu la il tu langa ia le lei ma matango fielta taringa malo fa tai malo le tano ila ufionga tono le wa manino isi vala ia sa fia o ia se fasoa ia fa tai o le wa au mai le tofa i la ufionga ya mai talusia i le lo famalanga leo le tua lau tofa moi ya i le taliwane le whaiga malanga o le sa sopo le vasa malasia le moto Aotearoa ya ai pego fanta ia foi le lolangi a mesel tanto tunu stasio o foi pulo le pare bene ya e matau i le amatanga o lantapenanga ya le sa i filofilo la ufionga le mista ai pego le wa tau foi lo to ai tonu wan ya o tala feunga malona fale la usinga se mese fina ngalo la ufionga ile vuta mali o le tunu ya o te loa ta puala o tasil nei aso fa no noa pa ia mal mamalu si o tatou tunu o lo lalam papa au i New Zealand ma te roa atoa ona o le whaafuase ia o le nei tamali i o le tunu tama na whana nā, tama Samoa le oi ma le ala taua, ia whana nā Efeso Collins. O se tama whanau o le tupulanga lona lua le nei. O ia mana i ona mātua na malanga atu i nei le ai tau le tasi iwa li masu. Ia mau atu aina i ona tua a pai ngā luenga mā losi le malo New Zealand ai wha ongar tamalea. Ewe. Mai sa mawasi taimi sa mā wha soa ai, au soifua. Ma au ili e isi ona soifua au auna malona soifua songa. Na tau waila na tau sinionga i te aonga, ngata ai aonga i University o Kilani. Wina ia ini tūlanga tau aloa le poto salalau, ma le poto a oina. E al mafsota inga la tapuala morisira fia le tunu. Na mafelo ai fiti. Na mafelo ai le no fuanga vole e New Zealand e whaatari la uva au te sau isi. I New Zealand e pu e mele au te sau Samoa. Ai watu a mafelo ai. Na watu a whaafelo ai atu au. Ma whaalau lo atu ia. Ia o tau sui ona fōlinga langa o tele i mana tua tele. Ai o whaalongo la i a whana na Efeso. I teimi o tau mo whai le vasa Pasifika i tangata i a maua le leo. O tātou tangata i tonu i Aotearoa. O le tasira le tangata. Tā leo te tele ai ai campaign e promote le mea lea. O leo una ina o ava noa mo tātou tangata Pasifika. I te tonu le whaalanga mai o le whainga malo New Zealand. Ya, na roa le ia tau. Wha pepora me roa tuai. Ai wha mai o aure nei o whanā na Efeso. O ia whelo ai mai ati o e lauri whatever no whalongo fo ia te oe malau e fo i tau mwhai mai le. Ia tau whai o malo Samoa. Whatu ia o lari mea nei te. Wha mai o aure lau tau mwhai ia ngai. I whina wina o le meia au ki lani. Ia ale ai. Ua ngai lo i te tono le parlemene. Ia, mātala noa fia mo whaturole i whatua vai o leuso. Ia, aua e te apa i mea e le tau aloa tele.
A apalo le me ngatai me, o le whalo le pare mene New Zealand. O le mea ia o le tūlanga, o te lo lava ielo na tūlanga le lei. A sili atu no ufautu eina oe. Ia e tā pena lo mo le whare tele o Kirani New Zealand. Ia na whātau nuu alo na wha moe i le mea o Kirani, i le imanuia. Ia e toe li liu loa i le palo ta tele New Zealand. Ia o ila lea sa wha manuia ina ilo na tau whai. Na ua tūlanga ia tapuala i lou whanau ta inga mai ue talo whai. What a lost. O e lai titiro na soifua a o se tangata tū lai. I se tū lai sa tau mawhai e fo ina inisi o tātou sui. Pai le leva neina lu ese ia lou lava e le fionga ia o pito. Sua, William Seal. Ia, o sua, o le tātou generation na tātou ni. Ai pei o le leader. Ia, o le new version lea, i lou lea mai tau. E te lelo na a onga ma te le fo ilona loto. Wa tu se po le ala onga e pala ai. Ia le se me maua. Ia, mo. Ia la mai tau ma lo va ai dis. Nei yalo fa na o le tunu. Ia talo fai. Ia wa a e langi le fa tau tenga. Au la valea ia e le pule se o tatou e mai maue. Ta nau lava le nganga ia ola le nei tangata. Ia lava lo na taimi a wai ai upu whai o malo. Ia nala sa mawai lava noa, sa mao iei ma lo tō lua. Ia mamatou whatasi o mai o manisi fo i tau waloa. O le rile sa whai talane o lo tō lua. O lona tō lua. O le meia nana malo ia e feso i le pāloto o le meia. Ia o isi tangata umasai ei ma le pālemi o New Zealand. Ia ma le pāle mene o New Zealand, ma la to uma ia ma le tupu mauri le sa nofo le si o pito. O se tauninga taua, sa iei ma le mamalu le tunu, a inga wo ma e masani. Ia alfa mai senga lava ia e fa mai se le wharitua, le nofo alo talo si ia. Ia pa se toa e tu la inisi toa se tele. Au wale tu langa le sa ili peo tatou sui to tonu le parliament. O tahua tele lea e leo te tau e sea ia e New Zealand tatou no whaonga voi New Zealand. O no mea lo tō waa i eile mamalu ma le pa ia mawalunga o tatou atanu. O le mea na uwhatau wā tapuala o le sa ili ngā malo a ona tua a. Na o atu wai lo na tama ave le taxi le fierce full tau sanga. Ai alusione tina fai ngā ruenga le factory. Nā tau tangata no atu i nere tasiva lima sifuru. O atu loa ave le lato whamomo e wha o ngal whana. E lai fua mai ei le li lea. Ui o lea. Ia, tātou tarusaria e o ua le popouli e toi tupu. Ia iai nisi tama whana ua Samoa whapenei. Ia wā le sairi ngā malo on malo New Zealand. Alo. Ta o foi la o la o fionga e le ngata ina fa lo tele ya o foi foi musu o tanto balo ya wale fallo singo le foi tamali ya pose tam fa na fo tanto tudo ta se meto no tanga ruenga e fa linga le wa mai le tanga ruenga i me le meli foi le pole hani le matui e tu no fafo e o le tau ma watu i le fa linga le tanga ruenga le ale finto va tu e tu tonu. O le ase fa mo lo fionga po le ase fa mo tanga luenga wala iona fa tu la ile tap. O le puipuinga lava tapuala. O le teimine nei o le ua toe una i le tātou hani. Ia. Ia ina nei te ia ua tātou toe wharu whesasi ai. O le puipuinga lava. A wha pefo ia mai ia iai ni tālu sanga i le tūlanga mamaututu e lo ai. E le o wha mai ma ia me ia lau mai. Ia mo. A le puipuinga o le fatu a tore na tang whaion tanga luenga. Ia langa leu tātou toe una. E le ngā tia leu a sisira mai wa tele le au peacekeeper le wa iai. Toe whau tātou pusa. Toe whatupu tele ina le to tele lau whai whatoanga wa ngā i e toe ati na el tātou hani. Te uwa iai o lea e tele ma noa noa i lea vanoa.
Ai se lava lal tūlanga lea ta puala, o le hani. O le pi le maua mai ai le hani. O le pi le na te whaafunga ina a tātou la au. O le aute, o flowers, ia po fruits, o whalauta mo whamata mo whalau aina, e te lele matafa i o ia le pi le e whea lua e mai le sua o le si la au whawhiu sua i whapena. O na mawai leo le pollination lea e mawai fua o la au. Punga ai la au, ma fua ai la au. E na umalo le sau le pi le tu fua e vei kongol meo lo sau wha i e le queen bee. Ia maluai mai loa le sua malia leo me umale mi miti solo mai. Kou lava le whaafonga le tunu. Ai o le tūlanga i lau whaafsiri, o le pui puinga. Ai. Ngā lofa tai. Ia, o se mele le tele. Wa lava le malu pui puia. Ia o se o tātou fo i e tunu. Papa ia tfo le wa tala mai fai to le malo stania wa stasi leo wa tunu una matua i longa ona toso le tao filima wo ile le tato ulu a le va va ia tu lo penga fai langi me fasa longa tanga longa e o le uto fa matanga tanga mai sa mata po le foi malo mo tato Ia, ele tio foi se a Australia ono le pui puinga foi Australia ia mo la tok. ia A tu foi le fesao. A ia le fata mala ia tatok. Ele iloa o se umu o leva na tu. A wa matan fa le ton. Lena mawai le pepe tui lena tatou polokai. Ele i whaingo fie foi. Ele i whaingo fie le tau mawhainga tau tatala le maketi lea. Ia na iua no mai ia tangata whapitoa mai fafu. E tātou fi nau voile o tātou fi nau woti lava. E re mawhaina ola sa pepe tui to tono le umu Samoa. A tau le umu e leise pepe tui e toe ola i to tono se uru. Pe saula se si e tui lo na ao i to tono le uru. Ia, pe mawhai o na tui le teimi e vela mai le umu e pepe umani pepe o iai. Ia, a o te iloa. Na iai lava le whata mala masalo se umu o leva na vela o umi na tuu. Ia, na ua sirifia, e pipi i lo le lango le pepe tuia, ia, vea le ilo. O inana, polo kaita tau. Ui o lea, ia, ua tapu le lei le whaatulangana le tātom tanga luenga siaki uma me uma. ia Ela uto e mai leva nolo na lua, ua tanga. Ia, e vatu wai le tu lalo ma le tālasanga o nela minista, a o whaafofonga mai, ia man mamalu o le tātou atunu a whailoa e te tāpena e ave sau whaoso umu ulu mo atunu mamao wha mole mole a pena i ele lei o talo e maua a o ulu e le maua i atunu uia nanga e le ise ulu e batu i fiti a batu fo i le taiteitu tusam tātou tāpenanga a o lau te talo pa ia male mamalu o le tātou atunu o lo malanga, wha mole mole. Ta pena le lei a tātou muuru e mamoli. Aua ne iaise mea e wha le tonu, vavadu le lei, wha mamā le lei, ia vera le lei le umu, aua ne i fōlinga le lei le mū, a ia fōlinga le lei le tūlanga, o lau tua lalo taisi le lei, uru la popoa ina ia uru fale le vevela le tātou te tau mawhai e pui pui ai. Ia ale tu tā ua lava tapo la whawhitai. O so tanga wala lata nei o loo whaasolo pea malo Australia. Le ua tanga le tātou umu vela, umu ulu vela. A o lea e whaatalitari le tali o le tātou talo felesi. O umana mai le lato masini le na o mai tangata e vai. Paula le awala e whanga ai le talo lea ia matua le ai lava te tūlanga o se palapala po se anufe e mau le pa o le talo. O titi ava van. Ia, ai e fwoi whai te tenga langa e va veana na pala mau pe a fia lore va valu o le talo. Ia la lava lai fetuna i atu, ono le tau mwhai lava ina ia
Tefe ia umi le shelf life talo. Ia alo fatanga pere tato ulu frozen, taro frozen, banana frozen, ufi frozen, tamu frozen, ole adu, ai ona. Olo mole mana o mai lava a tato tangata nuu afo. E watu pese tato taro felesi. Ia ole lau fatai tai New Zealand, tato taro felesi e tia le valele. Mantua a alu le talo le fanga i le pressure water le vaalalo. E lua tolu vai aso tatau nu. Ai a fanga le lei e tia le valele. Lima i tula o tau nu i Australia. Ioi. O lea la e fitu una i lava ia e au ngosi o loa, ma le au whatau o loa, ma le au exporters. Nei whaise me pito i siri na vave tau nuai. Ai o le uru lava ia, o le o talia, mana tua fo i le mawhaina a ve felesi le uru. Ngai umane ua pe. E a toa le tolu waso, wha so loa ua uma. Ai o le frozen, ia. E tate tala no le ono masino whatau ale uru frozen. Ai o le mea leo ave nei patulota umafa. E o tato umu lau whatanga. Afta iai le malo Australia, ono lea mana i o le tala sangatu. Alofa, tai. Mana tola, ta oto sesi o mtau pol tatu mtanga luenga si fatala noanga ile, whakul ni vai aso. Ai si o ta se e atua ile, mtanga luenga fou e meise o le whamu mo le malo. Leo exporters fo ile o le na mau e lau saunanga ni pale mene. O lo malau tau whilo inga ile, vai aso le rei. Mwhai o na o maile to whai lau whionga mtau pulea. Ia, o lo wala lo manele fono ale au exporters. Tato umanei msalo e lela lui folto luas fulua tato tangata o lo la wina tato o lo i fafo. Tato nei o lo whaial ngā luenga tele o le la wina o fua wha e le leanga i atunu mamao. Ila, Italia, Amerika Samoa, ia ma Amerika. Tato la nei o le ua iai wha moe moe o le a ilalo le vainga a le whala po ptonga fōle o vea tato o loa au inatu i fafo Export Authority. E lai fono nei les whareile nei se furu tai au. Ma e fia tu inatu waile fso soani lamtanga luenga ala i mewhenga luenga. O masini e mawhai o na tilo aitu langar tapenanga o ngosi. Ea ma le tapenanga o loa au inatu i fafo. Ia o pakete, ia ma tūlanga uma soani e whila ua inga o lato o loa i lungo loli, a mai le whātoanga o tapu. Tapu te telefo i e mawhai ei na soani mo lau exporters. Ia maisi me whainga luenga. O leo ta pena e whaasoa umala li tae au leso reili. Puru li tae au. Au le tae au fo i leo o manatu. E te tau loa o no mai le ulenga fau le tato Export Authority. E loa i ma le au exporters. O le wha moe le wai el tato whainga malo e sau whamtalai pāre mene tapuala. O le mtanga luenga le, o le a ngafa le leif soani tato exporter. Temi mua sa alu al tangata i alolo na va. Alu su ena market. Tau ma fai fe tau inga ma biosecurity easy atunu. Tau fai fe utana inga wha vau ma lo. E me wha tanga e lea tunu, ma lea tunu. Utu u lalo tiuti o tato o loa pe atau nu i o. E tonu o se whainga manuia lea mo exporters. Mai o se whainga fau voile nei. E a si iti ai tu langa fsosoani. O la tok. A tangata siri la na manuia tapuala. Au fai whatoanga. Wa for your exporters nei, e whai lato whatoanga, ai siri atu le lato whatau. Mai le au whai whatoanga. Ia, mai wa iai le whanau ta inga siri o na taua. O leo ta pena le au wala. E a vea ai exporters nei, ma commercial farmers.
ave e malo so soani e maua lato whanua. Pai for sona so ta inga i le wā wha tanga luenga ma whare tupe. Ina ia access fo i lato i me tau tupe. Ave le so soani le tanga luenga i me tau me tau planting materials. O le suenga o maketi. Ave ma mea uma e whaingo fiela to ngā luenga. Ma watu la le malo le teimine nei ta puala. O le malo. Government to government level. Tara noa. Tara noa sa o tuala Export Authority Samoa. E pai o security hia ma le urufale i tonu le malo New Zealand. Australia, Rika, Tutuila. E reto e alu na o le exporta lea sa tau mawhaina o ia. Ngata umala i lalo le wha malu lea. Au ai le wha mama veka. Ia e maise. E sailinga o maketi fau. Matulanga i mea o whaambatalatalanga atunga. Ina ia mawhai ona lava le malosi exporters. Peno vai atu. O le tupe ar me taua. O umana whaatara no. Ma isi whare tupe o le tunu. La tu lai mai so soani. Awa fo i pa ol me mana o mea le exporter o le tupe whaatu mo le container. Whaatau. Paid tupe le whare tupe. Olan profiti. I lunga o aia inga wa umana whaatulanga. E malu le whare tupe. Malu le exporter. Ai siri ai. Ona manuia le whai whaatoanga. I le mele tu mai tu atu. E le to iai le mele ta pola sa feta tau ia so i se ia verka ko container se kaulia ko a peilea. Pa pe mun. E te whapena tatou. O leu whaatulanga tatou. Ono whawai. O i le tatou Export Authority lea. O le afso tai le lei ma tatou. Ngata lawa i whafo tatou Trade Commissioner. E o tatou a mata nei New Zealand. E ia ele to whai a watu i tui. A Pete Meredith. O lona tiute. Ta iri mai mea lai mana o mian marketi a New Zealand. Kua whae le leanga, whala waina, whala uta mawhamata, flowers. Mea uma longo mai le Export Authority lea. O a mea mana o mia, whaafsotai le Export Authority, exporters, whaafsotai ma le tunu, o mea ia le mana o mian marketi. Kufuanga nei tapuala. Ina ia aua nei tatu toi o me vo len tupu momua. O le alu whaula la i talo le marketi, wale se mea ve iai. O le alu wonge aisa, wale e whatura ngā le lei, to ina o mea i le taimi, ma le taimi, ma le taimi. O lau talu to nunga mau tutu. A tatou whono whaavai. O le amatua ausi whea ngainga le lei ma le tatou Export Authority. Fia talo e tapena mai o tau le masina, fia uru e tapena mai o tau le masina. Fia taamu i le masina, ma me whapena. Paua le mea, ia le leile fsota inga. E te whono, manana komiti, o mea lato toilo nei tu malo, o lato susuenga, ma lato urua i seselenga, ma lato wasisinga, o tatou lea. O le atoanga le nā le tapenanga, ar tatou whainga malo, e fo i aile mele sa le vesi e fo le whono. Ua ngau le este tausi, e le mawhaina whai e le malo. O le mea nā le tau o wato ese fesili lau whionga le limisa. I le ngana le au mai e le tuangai. E a ngau e, o le mea tau na whai. I mana tu fo i le ngau whai pēr, o lai ngau. Alai no lai ngau. E se whalau le wawai atu le malo, ma la tu tau whai mai, pe vontu lai pārbia. Piri longo mali le mel fai kwa nga wa fai asa mai pe fa te ole wa manino le fa lau le lo sauna al fa no ta inga mal no tia nga malo fo o li potina e lua le na mai nel este tos li potil te mi la te tau vel este tos ai na tu la ya tu le fai nga malo fit filia ta vai o la fo fo este tos al fo e tau na fai Ia fa fole le fa ilta tu Export Authority. Au mai e fa la poptonga le tu fa tasi la to e ve loi fa. Ala fa fa to anga commercial farmers. Te iri le vai fo e fa ele mele. E fa. Ya tu ngalunga la le e nei una i mai lava. Fa le poloka vanilla, fa le poloka coco.
Ia, whaile poloka niu, whaile poloka kofe. A umana whaina avele i whea. The same old thing. Ai ole nau, e whatupu teleina. Ai sea, te re whawhitau. E atula i sao lor whai ngā malo e ta pena le ano whale. Ta pena mai lava i uru tau vai. E re whapena ona umana fua mai whaere le anga le whele e te tausi. Au toi sa iri ni mea vei ei. Le wairi tu tino leo ta pena. O mea lana, e tau ta pena, ia awana i toi ngau se mea. Ia. Pau punga le ntula, ia i le fionga te mai taipan, mea sa iri fofo. E tau fiofi le mama. Tupe alu ngau. Al tatu watunu. Ana le mawal fofo leo le Export Authority le estate tausi. Sa iri fo si awala. Awa manatu. Masani lai tu fai mea ngau. Ea, e manatu lava le tūlanga o lewa ave uma whanua tu uri me tasi. O tato whanua le si me tele. A voi sa luta noa ma le fionga li minsta. Te le whainga whaavai le o ngātu sa tusa. I singa o ele ma vai o le foi e vava o le tunu. I le whai mai ele ia na tua i eila to. Wala, ele i se teimi. O e su e mai sa upu na whai. O whaatau ele i saina. Anga le tua ia mai au le mele na. E se nanga ona ia. Paule mele sa ufai atu. E au ngāre li sino ele ma wai tupe langa le whai e au maro tu malo. Io, ia ole pine wha mau o lau tala e malu pui pui ma tau ele le sāna mo kesi. Ia e tau bevesi mai fo ile si vaenga a peo lisi umile o kampani nei mo kesi. O le vaa faa ola lava ia o molo tu malo e sa tangata e sau e lisi ele o nganga i fo maunga no me le tō. O na whaisa na mo kesi lungo mato lisi. E ai, o le lava e pai pea la topi sinisi o la to so tupe mai e to tongi ele lisi wha na yo ia la tau ati na e lo na wai. Ai pe o malta tala i le wha na ta inga le Export Authority. Ma le wha moe le malo e le to e whai ele me leo ni mea ngau. Ta puala no moa. E le peo to inga me vore ara na whai me ia o no tūlanga o le wha fōringa ma le fia teu ruma whale. A la ngau a ano. A voi peo no whai atu. Wa umale ngau lele. Ia wana umalele. Matua ngau leo tato vai. A e o le estate tausi. O se tasi. O palapo pitonga na ola ele tato watunu. A numela tasi ele tato popo, koko, kofe, ma moe. Tato feinu ele susu povi felesi. Tato ta ele fasimori le lei. Ai sea. A papai lo i o tato lima le tau a vengo le pulenga. Ia masofa lo. Ele ito iai nisi tato tonga niu te tele peo no maisa mani fai. Wa le mele leina na no maisa mani ta pena mo tato. O le tato e te tausi. Ia ui o lea. Ua ma vae nā taimi. Ia e tato tiro tato o mea na le lei fa le lei atiri. A o mea u fa le tonu sui. Ina ia ua la nei to e tupule upulea. O le whai atu ala ngau, o le alua i tupe le tunu, e whai mai a whai pēa. Whai pēa se i elu aluare le. Ia. Malo kai. E tā ua le, whama ita e me se fwoi o le, whama nato le malo, o ai moni le le au le whingalo. O le ngana lava le nā e whai le tangata fwoi le manatu i le. Te mau ainga ma le tunu la tā puai. Ai whaftai o le nā ua o ieri whato whala inga le malo. Tā se man tula whono whinga palota le ua mai au na pasia. Ia i le mātau lava i tono taulu manga le whono au e me se fwoi o le. Te o le wha opu ua whanatinati lo na tapenaina o na e fua le teimi. Ia ai a fua ia i le teimi ma le wha moe o le palota le o loma. Ia pe o le lava e tele nai masina. Pe a fua i tu la fono ia sa fai le no fo inga taluai. O le lava o tā le taimi. Ia a le lava ta sui. A o le alo na i tu tā ua. A wa le lava o wha manino, wha mamalama le minsta, ma autofionga i minsta ka peleta.
Ia o le lava e whelautoa i langona ma mawhauwhaunga o le atudu. I le tāu o le suinga le o tau whai ia le whainga malo. Ia, o te loa ta puala o tu la fono nei o se tu la fono ta ua tele. Ona e whiri tupe toa ai tai o le turu. Ali. O le lau pasia, na o le lua vaenga lau pasia. Hei. Lua, o le tūlanga i le lola. O le stala. Ia. Ona tā ua le fina ngalo o le mtanga luenga. Ona wha mal lola. Ai to le stala uma tātou i to tonu o le lola fau. Ina ia mauti noa. Aua nei to e whenumia i le lola. Wana o ta ngata lava o le nuu e te tauna pālota i le lola lea. E se tangata o maadiliu. Hei. Ioi, ave e se tangata ilo in tangata o se nuu. Hei. Ioi. Al ta tala la le stala len ta talai. Wa ta tala mo Samoa atoa. I Samoa nei. Maturu mau. Ia. O le o pasi tu la fon. Ioi. O tato malava la lea lala i le pa ia mal mamalu Samoa lala i tunu mau. O lea o ta tala le tato le stala online pe a fai. E te fia ngai me te palota mai nei. E fai mai lau palota mo nei. Ia, o lea o ta tala. O isi whati nonga ia na whamtala atu ele ofisa o whainga palota mal tu la fono. O le whataunu unga o lou to tonu le lola. E te amatana ele stala mai online. Hei. Ai whato a alu lou ngoi tonu le lola. Pe a umana whai au fingerprints. E te lor men nei o fingerprints ta puala. O se tu ma ale tele. Mai ma whai ai e tangata o na whai tonga fiti. E te alu ai fōlinga o lesi. Pu elo wata, ma whai paua na me lua e umalo. O na e urwhane lole le lola. Al taimine nei, wan whai na ele stala mai feo le ralolang, you can. Tara loa. O tu la fono la ta puala, o le wha solo. Ia. O lo o ta tia isi ai ainga o tu la fono. Le sa umana fola le vanga wha whai. E whain tō pālota mai nai tō te reo mai nei. E tā penatu. E ui lava la i le tele. O le tau whaasise. Ia, mare tūlanga e whaoloa tau ele me tā upurina. Ia, o umana tau tina le whainga mālo le mena nai le tunu. A tūlai mai. Ali. Ia, e tūlai mai whaatino le mena o le amana. Ia. O le pālota mai e tātou tangata. O lo lalam papa o ia tunu mamau. I Samoa nei. Le lau ta pena. I le taimina nei. A whai e umana e le stala mai nā. Ai mawoloa wano e te sau se whalewe. Lave po la se mei nei. Nā e saua o omi o lima whaila wata i le taimina nei. Tu lo e tono lola. Ai peo no whai ato. Le wha solo isi ai inga. E whetuna i aile tūlanga lea. O le mawhai foi o na whai mai nā. Tūlanga o le ata. E mane omi o lima. A solo le tato tūla whanu. E whapena foi o na whawhai ngofi. Le tūlanga lava le nei. O le pālota mai nā i nei. Ele se me fau. Ta pola na tirfia. Whai pālota New Zealand. Ngata New Zealand o male nei. E watu e nei pālota. Mo. Ele se me fau. Kalanga mai o le whainga pālota asosia tunu. Ai ona o tātou. Ma le tātou. Whanau nau ta inga. Na tau tino e le tunu. O le amana ia o le tau tua. Mata pala tātou a inga. Nuu mawhio anga i ona tupu mo na e. Tu matausi. Na lalai Samoa a lewa ina e mawhai ona e palota mai na i nei. Ile sui. E te whinangalo. E tau a vealo i tu malo. Awa ia te au ia te tau tala lava o i lo i tu malo. Ia, o umana ve se uma ia le pa ia malma malu lo tu malo u mari liu. O umana ki lia e se ila u pai ngā pālota lele i mamao te le atu le no wha mawai ai. A le toa tele la elesi au se lau la lata le lua se lau sui o lo tu malo. O le alala i tunu mamao. La tau lana, o le to tono le lola tuai le i e temi nei. O tangata lana, lea o te whanau nau tai e. Aua nei i misia le lato wa wanoa.
Ai mai ele lato ai ia tau. E whiri ai lato. I le sui e aru e tau avero lato leo le parmene. O le lava la ele o mapur ka peneta le teimiri nei. Ma tau fono ia so lava le vai aso ta poala le mele wat. E se ale aso lulu e fai ele e aso whaapito al ka peneta. Aso ngafua, aso lua, aso tofi, aso pareili. Ua fono fa soro ato al ka peneta. Ona la o le tuli ina o isi ai inga fau. Ia ele montanga o waso i nei o o mea umana lena mai ai le pautuanga al Komiti Faamisionare e mal Komiti Soalepule. O lela e fe furi sa i fa la au mamafa e le ka peneta i le teimire nei. Tui ngane o tu la fono. Ia e te lele ngā luenga tapua la langa o leo fesilingia nei. O le ale tu e ngā whai ngā pālota e whiri ei Samoa mōre rumana e tau te o whaanu mela pe tau te o whaalenga nu. Ia le fisiri rina o whesiri. Tau te o e whaanu mela tātou pe tātou te o i le mea o lo mapo ai ia le mamalu o lenga nu. Whaalenga nu. Ia le whātai te ingai suinga ina whai talua i nei pālota le a talua i nei. Lou lava le tā ua o suafonu. Ua a maisa la mumu tā o isa vai o le tofi o sa le aula nganga e maunga no mele lua. A mai ave i tuai ta fata. Ia tu lou lava a mai le ala tele ia tuala masala a mai tuu i sangang. Ia matau la i o le whare tu masanga. E reise me whapena i le nganu. Ka mela mai ai fua le pai e maualunga ia tuala masala te vanga mwai fale. E fai fua masuli o le whare tō masanga. E le ai. O le anga nuu ma le wha Samoa. O le tangata malona wha sinomanga. O le tangata malona inga. O le nuu malona tapu nuu. Malona tapu a whanua. Malona wha sinomanga. Le la e tau mwhai nei e tau. Tu maupopo tātou le me tau te maupopo ai. O le anga nuu. Samoa. Ia lewa la e whaasolo le teimine nei, ai mo le whaafonga mai e le tātou o tunuu. Ia mana mamalu o Samoa, lalampapa o ia tunuu mamau na ua open atu le tātou le stala. Ia inisi tūlanga, whaafso ta isa o lava, le sui o loutu malo, whaafengo fia tuai me uma. A whaafonga mai fo i loutu malo, isi o sui, o lo o lalampapa o ia tunuu mamau, let silfia ae te le o iai i le lola. Ia tātou whelongo nai, sosoni atu. Pe awha pea, e te whina ngalo. E lango i le tau whāma le whau tau tanga le tātou nu. A wale tau a veina o tātou tofi whai pule. Ma tau la vala ufionga i le te telefono po la ufionga le minstai fe la fola foinga. E pei e le lifa le tā aufio le tuolonga ia le malo e te ena. I lo la tau langona. Ia e monia e maue matau maue whanele. Ai ona whapea o le whaato whala inga le whainga malo fau. Wa mana ia ai ia tulou le upo e pe o tala ia whaleata i mua vea. I le tunu olo ai tau malele. Peo i nā le tau awatoise langona. Ia a o le matau atu olo sa ili mai se sosani fafo. I tau fite e nai. Ala le mea o le e lai ona tau fi mamau pele la tuto fai e le tauna palo tatu. A o le lava e tangi mai fafo e mo miel sosani. Ia, tapuala, e le o toi pō mala e whaafonga me le tunu i whina ungana whai. E ana la lafo upul pāre mene. E apule mai fafo le tunu. E apule e sea. Le a whaalongo le pāre mene i tangata mai fafo. Ai re whaalongo i tangata o lo lalampapa au tamonei. Mai o se manatu vai tele lea ina ngalo. Mai o se manatu e whaatupu se tangata manatu whaapito. Mana lea mana ia. Mana le fuafua mamao. I le tūlanga ua wha ese i whapea. Ese ar Samoa
ia tunu mamao. E se Samoa le no foi nei. E. Ua matua i tāwa vai ai lava le sootanga a tangata anu Samoa. E tau mawhai atu nei apo. Ia malwhainga le tautua. Ioe. E le lai titi le taimina mawhau wai le whātua tua i le tua Samoa o tasi. E se tātou stepu mo le rumanai. Tātou sawa vari whātasi ei Samoa uma i le lalolangi atoa. Mahali ala. Ato muanga na le whaiungo le inoa. Samoa ua tasi. Ina ia toi mai whātasi. Pato e tu whātasi le atunu upo o whea lava o le lalolangi nei e te malanga iai. Ma e tautua mai ai. Ma e osi a inga mai ai. Ma e osi whaafea ngainga e ka le sia mai ai. Ia ave lava noa. E toi tu mai ai lo fatu ma lo loto atoa i le atunu. Mahali. O le afu atoa le nao le mawhauwhaunga na whauwhau e le patuatua i le tua Samoa o tasi. Ai sea. Le anga o tātou toi mana o mia, le tātou toi o mai whaatasi ati na e le atunu. Mo i lava. E lele le toloa. Ai maaua le vai te poala. Ma e fo i ale vai. I le mena tawhi atu ai. Mo. Nā la le tātou vai le teimini nei. O le wa matama na complete le saiko lea. O tātou mātua tu lou lava na o le limas pe furu tau sanga taru ai. Mai le tasiva fast furu. I le tasiva limas furu ala e so i fua le teimini nei. O tangata pito i siri na vinga i lato whanau lai New Zealand, Australia, ma Amerika, ma le lalolangi atoa. O a o tu e vivo. Mo i sana. Alau tato vai. O mai whanau, whatau whanua, whau whale. Ai toi whafo i marita mā maritina i nei. Ioi. Ai o le whatule na. Le tātou te vai ai le anoa noai. O le mawhau whaunga o tātou mātua nao. So e ifo mai le fui niu le lapalapa. Ale o tupu le temini. Pase lau, lima sfuru, pase lau, lima se lau miliona. Tatou tupe re sau, tatou tupe i la fo mai. Mai fea le mea. Ia. Ma mau poponga na le mana e fai. A fea mātua le lau lau nei fo i le sue sa nganga. E lau mon tupu wafe le pala ai ai. Palota mai tangata mai fafu. Ai fa fele manuia o mai matangata na. Ia, mo i lava. A fa pene o lau pensione o malai New Zealand. Puru pelua so mon tupu a feta mama tua ai o mai ni. O lar tu pele tala el pensione el tangata o molan pensione New Zealand. Por wafe. Lua vai aso. E si sira tu pe fo sau de ton. Mo. A o matua, ma whanau. Ele tau e se mai nei, they want to come back home. Lato mana nao, lato fasino manga. O tato vai le mele na tupu nei le toa Samoa. Wow. O le whaataita inga le na, tapuala. Di na se tamai titi e kuwata Samoa pe afa Samoa. E se rona tama, e se sitiseni rontina, na sava vali uma mafu o le tunu. Ai sea, mita i lo fasino ma. E wane la. Ea, ole afu a toa lava na ole me le taumwhai. Mana o mia, le toe tu whaatasi o le tunu i tu tino e sau. O la le umi e te alu i whafota puala. E te sau, o la i eilo fasino manga. E le whape alu o luaru tātou ai fo i mai ai wha mai. E le ropo i so wainga. E longa le tangata e alu a malu e le toi fo i mai. Au tātou umalava. Iei lo ai ngata mā, iei o lo ai ngati nā. E iei o ngafa. E iei o fasino manga. Iei o swafa. E te saua e alu iei. Wai vai nei le mela e tau mwhai pe tata nofo i a whanana. Ea, wala unga wha Samoa le ngangana. Samoa i te tonu. O le pi hai pa le mene New Zealand. O la le mena. O le sairi ngā malo na le tātou te mana o mia.
O te tatalo se aso ele o tue mamau e pale mia se Samoa i New Zealand. Ele mamau, ele o tue mamau. La usui pale mia matai Samoa ia wawasa manaia. E ui o le ngafa o tangata whanua. O tangata whanua no atu nei. E te rol tatou ngafa so tanga. Ele o tue mamau. Ele o tue mamau e tu lai se tama whanau le tunu. Na wabe, la fo e tata itai fo e mai te a se poloni. Ya, Samoa vo. Yeah. Anai, afa, ya tato ma, tai masani ya, o foi na vai tamari i foi tato, pa matai nei, e whiunga i ana nai, ya, ai mai se foi John Key, ki o le malo nei, e se sisira lai, te le tāua, te le ano fale le nā, le tātou te tau mawhai ai, ina ia a puti puti mai le tunu, ma foi mai le tunu, la le tātou va ai i le irisi masire na umane. Wa sioki me ai, sioki rento, sioki wharetari malo, sioki me ai sea. I've never seen anything like this before. Tumu va pop. Ai sea, u whio mai le tunu me ai, e la tau te ona ina, where they belong. Yeah. E le la whai mai nei la walide. Refa mai nei le tua ngai. A tō wōro i whawhai wha o ngā tō whanau. Tō wōro om tō wōai. O tō tō manatu mai. Ia. A lesa i tupe mai whaf. Ia. O tau no lau kolesi tō ina lau whionga le te whono. Ia. E aisi ai u. Mana le tupe ai musu e. E ai u fo e vatu le sao o le tunu. E ai whaftai o le lava ua taoto i langa tonu ma ua wala mai ata o tau le leia. Ia i le ana watau sa fola i le vanga whau whai. E tasila lea wha moe o lea ua amata o na tino mai. Ma ua mo le ila ngang whaftai o lo whafonga le tātou tunu. Ia, a wao o le foi sa la laulama ma whasino e se o tau. Ia ai longa i tau nuu ia folanga. Ia a leu pasia. Ole si mata upula o fionga e. E ta se mai la wale o pasia whenga parota atono e eisi teu nga manisi suinga manisi whainga mulmuli mai. Ia ale mea silin taua. Paftai o leu pasia el parmene. Le whai o le stara lea. Ia maanga wa aia. E mamalu malpa i o le tātu tunu o lo e papa au ia tunu o mau. Ole tulanga i le taupule sa langa ai pale mene le asona le la. Ia mai matawa ia i taulu manga le pale mene. Ia pe ua sefele longo le se wari. Ila ule fa longo a me se foi le matawa. Ia wa e o lo i na o yo o nga mene o lafo fa tu tonu. Ia ele ia se fasili au pule pe fasili tofo iai. A sei au mai a lau o le whirangano lau whionga le mista. Ele mafua anga na lai o na tu lai lau o whionga ma avel so sani wha manga mista o so ta inga. A wai peo ina le na aria e mai e wha whita uni. Ia ma pe walanga langa mai le lai tua le parme. Ia. Te loa nasa mai mo mamail tātou atunu uta puala na le la. Ua taumwhai lava le fionga i le minsta so ta inga le fionga i a tōlupe. E tautari atu whasiri rana mai. E siri tū ngā. E sa mau taung tai interneti. A mau tō leo i e whai i a tātou Samoa Marine Cape o nā mai. La mau le whai ese tau ngō fie. La mau whapea ina tau ngā tā ai re. A tau ngō fie me le tunu. E le la sa tau whai pe wha lua wha tolun tū la i le. E fionga le minsta e tau wha pula pula. E mafua anga tonu wala ina tupu wha fitauri le. E poi a tō fsiri e. Ia a fo ila lea tapuala. O le foto a lua tau sanga ma le afar tātou.
ngā malo. E mātou te atu te tonu ta puala. O le keipo le tau o le Samoa Marine keipo. E le o pū lea alo ia le tatou malo. Ia, mo. Nā luai le tolu sfuru la lata le fast furu miliona ta ra Amerika. O le poroketi na whaatino e le tatou malo. Ale mena tupu na mātou māua atu te tonu. Wa ave operate pe whaanga ioi patuto tasi. Ioi, o whaanga ioi whapisinisi. Ai avatu wai ia matanga luenga le malo. Ua nao ni pāanga. E o whaatasi ai ma kampani e sa palai al tato interneti. Teimine. Ioi, o le mela ua tupu. Talu ona whaatu lai le Samoa Marine keipo. Ile atu nuu talu na whaavaina. Ele ia vatua lava sana li poti le parliament. Mau le lui na lela a tau na whaini le mele na pisai. Ia, mo. A wā fwoi o le ofisiringi ene. Wala le meu mafuai o na taunga tā le interneti. O na la fwoi e tu lou lava fwoi. O lai iai malatou le sa palai le interneti i le taimile nei. I lungo le komiti leang. E leo iai la se sao lo tonga e fetu na iai. Le tau e te tau na wha tau e interneti le tunu. Mai leo pule le malo. Ioi. E leo pulea i se tūlanga e apa atu ele malo e pule atu le tau. E regulate atu le tau. Le ai. E lava tu fau e a ngā i le regulator la iai e tātou. Ai le se swinga e taunga tālafa. Ono o lai affiliate whaatasi ei la tō umanei e to tonu o le. O le tau pulenga o tau o mea nei. Ia. O le la tau sairi nei wan sauna o le te le tuangai. O la mo le intang tae le whaatau ngofie. Ia tu lai mai foi le sui na mātau no. E leo tau ngota o le tau ngofie. O le meta o le tau ngofie tapuala. Le keipo la aru ne i tutuila e tau o le Hawaii keipo. E le atoa se lauta la Amerika ai unlimited. E te alu whaasolo atoa ai i le masina atoa. Ai le atoa se lauta la Amerika i totono le ainga. Ewe. A le lau saunei fo i malesta link le na saunei. Ia wāti le etu le tau no fie, matato. O le mea na. O le mana o mie le tunu. O le tau ngō fie. O tātou service provider. E tau a vele tunu. Ina ia tau ngō fie feso ta inga whaate kon losi. O le mela na le sau tu la ia tua ue wha malama lama. Na ala na maafua ona se umal tātou mele fai. Wa ave le tātou Samoa Marine keipo. Ave i lima o tangata e lo tea wha private. Ai tia i limta ngā luenga sa tauna mai iai le minister mala limta ngā luenga. E mai e run na tuai i. O le tupe le tunu. E te tauna pu lea e le mata ngā luenga of sota inga mara communication. Ai whai mai le wha upunga na longo i whai te tasi o komiti sau. I whai mai. E le lava le maa losi mara capacity. And the Ministry of Communication. La tau te tau a vei nai e Samoa Marine Cape. E la na avero i whafo. E o mai le so. E le aise dividends. Le aise mea tasi o maia. E wha tupe le tupe le maa lo le nadu. Awa lai lalo le tanga luenga o tupe. Lai vai le tanga luenga o tupe. Ai misi ato le tanga luenga o communication. Tanga luenga o sota inga. O ia le na. A tau na mata i tūre lei e vai me lea. Ia tau ngō fie. Pei o le mele i ele tau o le vai. Pei o le mele i ele tau o le tise. Pape nā fo i le mele tau na i ele tau o le tato internet. Ai sea. O le internet ua tato whalango lango o mai. E le la sa utau mwhai o te tūla i atu. Ia tūla i mai fo i le sui lea whato a talia nei le parliament. Ia malaulau mai tūlanga lea. Ui o lea. Kumoa lea ba. Ua whelava sai fo i upu. Ia ono le tūlanga le whaiatu a whamai e le mana malama. Le ngangana lava lea tapuala ta whai le rano fo inga na umanei. E la lau atangata umo o vale. E la lau tangata uma e le mana malama.
E la lau tangata uma e vālea, ai popoto la tau. E sa au tau mwhai atu. Ai le avanoa si wha malmala matu. At the end of the day, o le tali le malo, o le tali le na, e le o to iei o to le malo lo. Yeah. Mo. Ai, tula ia tula fionga le li minista, ia tula i mai foi mtala rau whawhewhe. O titi ana o whai atu le, me to i titi e le tau. Tau pia whapeo na o nei loa. Wai peo le alofanga le na, ia fia tele e whamatau tangata. Okay, loai. E ona tupu ele mea voi le i nā le vāo te le tua ngai mali minsta. Ele tala voi le te pisa loa la o pisa fo. Ato no mena na leina le pisa te le te o pisa minsta. Pato voi wai peo le mena leina fai ma tau tau fio. O se mea matanga ta puala. Se mea matanga te tū lai mai o se tangata e lau mai lo vai malo le malmalama. Ia. Na matua o malelano fo inga o folo upuia. O malelano fo inga o faita leia. O lea, e lau ai ale valea, lau mai maranga oi, ma lau mai manei mea umana lau mai ana lela. Ia, tātou a taipea, ma wha manatu i ai. E umane langi ma le lalo langi nei, e le suia lo ma fau fau. Wautou mana o e talia whainga wha avai fau nei. O le sau whawhai o tangata ua soli tu la fono, i tu tonu al parmen. O le whainga wha avai na leo mana o nei la tau e pasi. E le tatau. E tau. Tangata o soli tu la fono fafo. Aua nei o tau e fono ma le atunu. O le o toi ta ua o tau ni tangata e tatau o na toi whai tu la fono. E anga ua mai o no tau soli tu la fono. E le sa si sila i ana le la, ea. E ona e sao noa, ea se fe longo. Ea, e na manufo i lava e, tu poisi wha lava e na le la, ea e wha maru rua tu fo i Samoa. I le tau mawhai e li o mapui pui, le sa tau mawhai atu le minista e wha pula pula, la me tau ngatai. Ea, to e oso mai maisi wha opunga to e tua ia mai voia o lau company i le Blue Wireless. E le sa company na company o le company a alo tunga ia to matanora. Ia, mahi msi ana whanau. O tama whanau o le tunu, o le tia i whaafasi whaiso. Ia, e apo company mai whafo. E tau fo atu nei. Company no mai. Ia, a mai le fsosoani ta mai tiaong. E no voi matala i lalong whaleaong. E le lau tu ai mai mau au eo. Ma lo alon sa ele au te loa na tapai ele fionga le fonta lai pe fa to fo se la fon le la tapa na fa mauningo nau ia o tau no ile male lenga sta so tu pole tu no o le a fa fa le singa u le singa ala u fionga le minsta fa fi ta u le o fo la si ele fionga le minsta so te wa le foi na manino ala na fo sanga lunga le mapur kalame ta sa no lunga Soalepule ma ta wai vala ia a o le fesili la lea e tau ona o le ase fina ngalo le malo a wau te loe tau ngata pe ato e whafoi mai e le tau ngofia fo ai ngai al tonto nunga te tau nto e mai lalo le malo o unanga nei ona la o le nei le tūla o fio e me fai e le malo na whafoi foi atu a wale ma malu lau tele o le atunu au unanga nei lau fionga le minsta o nanga e te tau lamba o na ave wha mama venga i letu. E a whai ia wale mele whai nei. Tu e atu pe lau whai business. Ai a moe letu no ul wha fitau. O le wha moe le nā, e puala. E wai wha whonga atu na le la, o sao noa, i ale minsta so ta inga, o lau whetu na i ma le minsta tupe. La fwoi te lere tō whala le minsta tupe. E wha fwoi mele tato mele tonu. A fwoi mele me ma whainanga whatau li maina i le whale a liri, a le ipata, le whale a rupo. E tau o le interneti. E le ma whaina tato o i whapea tu lau Samoa.
E tau te sila i se aso. Ia I lātou o lo inua le sua o le keipo lea. A le amo le tunu. Moi la. E le sela utala. E le sela utala le whai atu. E ua ngai mai nei isi kampania o mai to tonu le fo e tau mwhai e tau fiofi. Ona whai mai langa e alu ele tupe I fafo. E alu uma tupe I fafo. E nei se tupe no fo nei alu uma tupe I fafo e whawhai tato whaftawa inga ma mea. A rei tūtaua I wha mama a venga mo le tunu. Moi la. E ua mai nei si kampa isi atunu o wha tau mai la tau lava sa kerite. Ona e tau o fie mamau. E lor mele ta te alu temine. Ana wha pe iai lava se si me tau o fie. Wo levan tato wanga I peita. Tau ma whai mai fo I Amerika Samoa te mantua. Tu lou lava lo ta ua fo I o le. Tau ma whai mai o le fo I sa vea ma kova na sili o le malo Amerika Samoa le a lolo molinga. Sa matua na nau. Na nau e mai le cable o le Hawaii cable e ui mai nei. Aia, te ena. Te ena ona tātou submarine cable. Ma tātou mātua teipo lea lea tātou te alu e whapene I te minei. Ui o lea. O le nau e whafonga atu. O whetu na ene minister o tupe. Ma le minister o sotainga. A tonu e leo to e mamau. E on tātou wo o lola I el tūlanga. O taunu whasa. O e whafo I mer company e le tunu. O le company e le tunu. A lewa wha privatizing e whai eisa I ringa tupe. Ai tu le me te tau na whai, mai au te tau tino atu. Talu lava na whai le company lea, ele I eise li poti wa mai le pāre mene. Ma le eise dividends e mai I, e te tau na eise la tau, tau atu mai I, ai whare belave. Ia, company na whai mo le wha mo le manuio le tunu. Ia laua pule sea. Mana tato e mostawa noa I le aso whareile. Ta mamole le tolo tu soifua, ma se soifua lau whionga le limi stamu so mātu. Ola no tānu teimi whātulangina. E an tau mulu muli le wha mole se a mai pe iso finagalo. Ilunga lau penga te whailangi, whalongolongo fo I taulu manga le fono a Missionary Samoa, ma ua a ngai mai fo I niso finagalo nisi. I whanua I e whape whale alili. A o lea fo I e tā uai le soa whalau whionga le limi stamu. Te mai se whaamanga o whanua nei po lea le winga. O nei pei fōringa mai o lea e ai tā ua lea mai o lau whilangano. E whaamanino ai wala ia e pei o na visa ina ai ma lau manu ia so whalau whiong. Ia, whaaftai ta puala o le talunonga li poti. Ia e sa ule whesiri al teitei o le itua ai. I lea fwoi mataupu. Ia, maanga iai le la tau tala ua tautalangia mai le tātou māloi Amerika Samoa le tūlanga o le whaselau e ka lea. O lea watali I eile e whionga le tamaitai pālemia. E leise me whapena o tupu. Ioe, o le whaupunga lana sau o mata upu whaavao māloi lalo taranoanga tātou Samoa na lua. Tātou ato Samoa. O tanga lava ia maramtanga luenga a whatoanga mwhainga whaiva tātou inei. Maramtanga luenga tutuila. Patatanoanga na sa tāpena ai fuafua ngā ruaru mamau. E rei whataunu se mea. I o le tūlanga sa taranoa I o ka whatasi mai povi mai Australia. E no mai le ave la tō povi. Ia mai tātou povi. Tausi tātou mei nei. O le awala ina ia tufa ai le expenses cost. Mafuafuanga. E leise me tasi e whataunu o menei. Se vana ngā ua mamodi ia ao o le tātou ato o Samoa. Ia, mo le tua inga la leo saupo a lava tauru manga fo o tāpenanga ale senate ma la tau tāpenanga le whainga malo. O la tau lava nā fuafuanga. Ai o le teimina nei, e leo iai se me whapena I se tūlanga o whaamatu o se lisi. I se tūlanga o se mele na tā uaile vevesi ai nei le mta upu. O le whaamani nonga na mo le sirifia le tātua tunu, nā fo e whaafonga mai le mta ngaluenga o whaataltana noanga o le whaasolo. Ina ia ti nae le vao Samoa na lua. Ma mawhai na ave tātou whaspovi e watu inei. E ave tu tuina. O man tātou whasoa I me tau whaisua. Man tātou whasoa I me tau ari ao ma me umaleu whasoro ngā teifale. O ma whaina tātou fōa iai e povi. E amatai la tau pā povi manua.
ma o le tūlanga na le sa tala noa. O nisi la tala noa ngai tu atu o la tau por kalame whaatino. O le la tau le nā por kalame whaatino. Ai ona leo fesiri mai ua fesiri ngi ai tātou nei. Ia. Leo tari sao le fionga i te mai tei pānemia. E leise me whapena u whaatinoa. Ona ele i o tala noa ngai le mea te taun wha mautu wai tala noa nga. O le lumanai. Na ia le leiri whaatoanga povi Samoa. Leiri whaatoanga povi tutuila e whaingo fie ma whaina ave. I le tūlanga e tala whenga iai. Tūlanga fo le whaatala no ino le mea leo le mai o le ofisa fo leo le USDA lea e whaatanga i le la ua tato o loa. A moe moe vo na e whaatū le ofisa le nai nei. E whaingo fie ina ave tato wha moa. Ave tato povi. Ave tato mamoe. Ave tato moa. Ufua ngā alu ma mau mana le whaatatia. A le whaasaonga le nā le. Ta upu fo le na wha lava wha fo se i mai ena le la. A maruru atu ia e se me whapena tupu teimi nei. Aloha, tai. Ia ona o le teimi whaatulanga ina lau fionga. Manatu la whapau ma ili ta whatalananga. Ia e tā soli ala ta mai tai ma molilo so i fua i le aso whareile. Na voi whaafonga tātou paanga ma mai mo mai le tātou turo. Ia ona niso por kalame whaatulanga le tātou televise. Ala fotea nei to ava no i lau fionga te teifono. Ia ina i vaenga te finangalo iai mo le nei vai asa le tanga ruenga ma le whai. Ia e me se fo whafonga maua le tūmalo. A ole i polo tātou por kalame mananga whaalalo fionga. Tai, te puala ono le tātaimi. Ia, ai la tuia le sfalele risi o tam taupu le tufaina o tātou mai le ipua. Ia. Ua sfuru mai le ipua, e se furu polu, furu sabai. E le o te mamau e wala au mātua tātou nu e se furu i nei e pia e amatai. Wal tātou se furu i savai e amatai. Ia, ato ai manisi o tātou porkalame uruai se selenga. I le itu malo whala time sam tau le aso rusu ma le lua. O le masina le nei. Ia o le aso whao me. Ia ainga le tai. O te wala au atu pea ia tātou tu malo uma. Ena tātou wai se selenga. Ia o le wha solo atu sifuru wafe. A o mai level tu stupe le tu malo. Ia watu tātou. Ai ono lela a mata le tātou tufanga mai le ipua. Te le al tātou wa o ngai o mai e te fono malana fono wha bae. Tō si sila o mo le wha piina ma le whainga. Nei emanuia nei ati na e tau fio fio me wha le tonu. Ale nei tū la tapuala wha awhetai tele si o tātou atunu le mai mo mai. E wha fonga mai, ia ma le sila mai mo mai tawhai fio le lalorangi. Tō mo mai ele nei wha tal noanga. Ia malua vei whale ua. Ti util tātou teimi ai whaafitai, no ino tō motam, tō lawa, tō telefoni, tātou te whesira wha iai. Whaafitai fo il paia mana malu i Samoa nei, tātou porkalame masani, e mai se le tāpua inga mau a whaafenga inga taulangi, ia ma sio tātou atunu atoa, tātou whesira wha il nei fiafi. Wha malulu atu, upu o la vale, ia ma le tau tamali i lau tō whaafonga, whaafitai le tāpua i mai fontanga al parmene. Ia, tele e pesenga e matua le o. Ei tai, tau anu wha mamlamam ta upu ina isi rifia Samoa, e le na o le pare mene o lo fono. O wha fongam ta pua i Samoa, o tō paia malo tō mamalu, na whiriwhiria i mātou nei o au tau ave pai o malo. E manu te leina nei e fiafi Samoa malau wha fonga mai, tātou wheloa i fo i les whareilo rumana i nei. Aftai tātou sponsors, o fionga lupe matasila ma le tātou motonga. Ia, lau fionga masoe ma le tātou manai, restaurant, ago chemical. E nane foi le fionga ia monanu ma le tātou Rick Harridge. E mai se foi le paia ma le mamalu le tātou asosi ma lango lango. Tā mo watasi e mai se US supporters. Ia ma le paia ma le mamalu a tātou lango lango sponsors. Pai eina whatau nu ur tātou por kalame whaftai le tātou EFKS TV. Lau unanga, ia whaftai fo i lau fionga le fonga le tātou por kalame. Ei tū lau le fiafi. Whaftai mo le uso e asi singa, mwha mo e tau loa. Ia awa le tau awa meina o le tātou live. Ia manu te reina le e fiafi, tātou wheloa i fo i. Lungo peua le ea i le fono le pāre mene i le aso atai au. Pasoi fo ia, ia manu i le po. Aloha, whaftai.
ua whaafonga le turu. E te turunga o lele ua ta oto i le fola le atumua le tautai. E pe ona iai le saunanga manino. Saunanga whaamalama le fionga le te fono. I ole sui te le whaatutua i le atu Samoa utasi le fionga le limin star. Sua lau le mali atua le utepala te vao. Inisi o matau po le tātou por kalama Soalepule. E inisi o tātou matau po le manatu ono le taimi whaatulungaina le uta o tuatu mo le aso whareile. Ia ai mo le whaafonga maua a Samoa, ia whaaftei le mai mai, whaaftei fo i le whakasa TV, tā po inga lau fontele, ia mai se pulenga le tātou televise, ia o se au nanga namo oele atunu pele nei e whiawhi. Manu te leina lau whaasausaunga ma por kalama lo toi, nga le fo i le tua, i lau whionga le Living Star, ia, pea le toa whimalie, e mai se o le while mua le li, ia ua lava whalanga mai le turu, e pei o nau tō whianga iai. Ia mani o fo i lau sunga whono a Samoa, i le nei wā yaso. Whaafta iatu, lau whtalinga whamoe, me se foi, o se singa mo le tātou visa, i alo so tau au mal TV lua, o ma whai e na wina nei porkala me le mai mo mai le. Tuno manu te leina, lau whaasau saunga nei po, pe whila ile spray, ko whai e soifua. Alo whaatu ta puala manuia le fiafi. Soifua ia mai manuia. Ai, soifua ia.